Сонымен қатар, құрметті достар, елдіктің нышаны саналатын елтаңба ассоциациясы да ерекше. Шаңырақ, қанатты пырақ, жұлдыз бір-бірімен үйлесім тапқандай. Кәне, кәне, кәне! Ассалаумағалейкум! Маусымым, маусымым, мөлдіретші таң шығын, сыңғырлатшы тау суын, дәмін қайда балшырын, ай балшырын. Маусымым, маусымым, арманымды жаншыдың, екеумізді айырған, махаббатқа қарсымын, ай қарсымым. Күнімді сөндірді, қызылда жасыл күнімді солдырды, ол мені жалғыз қалдырды, қалдырды. Нұр Сұлтан бүгін жаңбырлы. Күнімді сөндірді, қызылда жасыл күнімді солдырды, ол мені жалғыз қалдырды, қалдырды. Елорда бүгін жаңбырлы. Елорда бүгін жаңбырлы. Кезде сәулешім, біздерге арнап бұл-бұлда, өткізуші дәңгешін, ай әңгешін. Кербезім, кербезім, солай шештің енді өзің, өмір жазы бақыттым, өмірімде бар кезің, ай бар кезің. Күнімді сөндірді, қызылда жасыл күнімді солдырды, жалғыз қалдырды, қалдырды. Астана бүгін жаңбырлы. Күнімді сөндірді, қызылда жасыл күнімді солдырды, ол мені жалғыз қалдырды, қалдырды. Астана бүгін жаңбырлы. Астана бүгін жаңбырлы. Мерекеміз құтты болсын баршамызың. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ал, бәріміз бірге. Күнімді сөндірді, қызылда жасыл күнімді солдырды, ол мен жалғыз қалдырды, қалдырды. Астана бүгін жаңбырлы. Бірге! Күнімді сөндірді, қызылда жасыл күнімді солдырды, ол мені жалғыз қалдырды, қалдырды. Нұр Сұлтан бүгін жаңбырлы. Нұр Сұлтан бүгін жаңбырлы.